Kwv tij na, peb yuav tau cov qe no los mas txawv kawg nkaus na. Nej saib na, tsuas yuav pom lub twg lub twg los ib lub qe ob lub nkaub xwb na. Nej saib na, ob lub nkaub zoo li no na. Cov qe no tsis paub ces qe txawv tag npaum no na. Nej saib seb yog vim li cas na. Xav tias tsoo ib lub los ces nws tej zaum nws yuav yog ib lub nkaub xwb tiam sis ua cas tsoo npaum no lub twb yog muaj ib lub qe muaj ob lub nkaub thiab. Nej saib na, tsoo dua ib lub dua ntxiv thiab xwb na. Zoo ib yam nkaus no na. Plaub lub nkaub ua ke koom ib lub na, tab sis yog nyuam qhuav tsoo ob lub qe xwb tiam sis muaj plaub lub nkaub lawm. Xav tias yog ib lub xwb no mas tej zaum kuj yog qe ntxaib thiab, tiam sis ua cas yuav muaj ob lub nkaub li no mas txawv kawg nkaus li. Nej pab nrog peb saib seb yog vim li cas. Nyuam qhuav mus ua hauj lwm los sab sab tej yuav yuav ob peb lub qe los ua hmo no. Ua cas xuas cov qe no tsoo los yuav txawv ua luaj li na. Saib cov qe no. Nws tsis yog tsawg, twb yuav tau 10 lub qe los mas nws twb zoo thooj yam tag huv tib si na. Yog lub no na, nej saib na, ua cas yuav txawv ua luaj li no na. Xav tias ntshe ib lub xwb ces nws yog ib lub xwb tiam sis ua cas yuav muaj lub lub nws yuav zoo thooj yam nrho. Plaub lub ntim no mas, tsib lub ntim no mas, ib lub qe, tiam sis muaj ob lub, lub plaub lub nkaub no twb tsoo ob lub, puas tab twb tsoo tau tias plaub lub ua ntej, xav tias ntshe tsis yog no nqa mus pov tseg tag es mam li muab cov tom qab coj los tsoo no zoo ib yam nkaus li. Xyov mas txawv kawg nkaus li kwv tij nawb. Txij hnub no mus peb mus yuav qe mas yuav tsum ceev faj os xyuam xim os. Zoo li cov no mas ntshe puas kam noj thiab. Nej saib, ob lub qe xwb tiam sis ua cas yuav muaj plaub lub nkaub zoo li no. Nej saib, plaub lub nkaub li no, ob lub nkaub tiam sis yuav muab sis txuas li no zoo zoo na. Ub, tej tsis yog sis txuas, nws muaj nyias zoo zoo. Xyov tsis paub yog ua cas zoo li no. Yuav tau 10 lub tiam sis zoo ib yam nkaus li os. Ib lub qe mas muaj ob lub nkaub nkaus li xwb. Xyov ces yuav txawv ua luaj li no. Nej saib ob lub no mas nws sis txuas li no. Tiam sis koj muab tus rawg no kem tias, lub no kem tsis los hab. Nws muaj ib daim npog tias nyiam nyiam no thaiv, tiam sis daim npog no li no mas nws theej ob lub los, lub no los ib yam nkaus na, lub pem no los ib yam nkaus na. Xyov ces yuav txawv luaj li lauj. Saib seb cov qe uas tsoo pawg lug li no mas tseem yog qe ntxaib tas tas li no. No mas peb tsis noj li lawm, txawv ua luaj li. Cas lawv tuaj saib nawb, cov qe no mas txawv kawg nkaus lawm. Ob lub ob lub nkaub yom. Ob lub ob lub nkaub, tus nkaub me me ua. Nkaub me me xwb. Lub ntim no mas plaub lub, koj tsoo lub no koj seb. Koj tsoo, koj tsoo lub ni, tsoo rau lub no. Lub ni ib lub los. No. Ob lub nkaub thiab. Zoo li no kwv tij, txawv ua luaj li. Yog cas txawv luaj li.